はい。キショリに LINE で来たんですけど、私寝起きなんで全然お願いしたいです。あ、そうですか。今日、あれ、書いてなかったですか、表。はい、アナンダ M って書いてありました。でも大丈夫。炙りた方って私の書いてあるんだけど。そうなんですか？いや、わかんない。だから、どちらでもどうぞ。お願いします。はい、お願いします。So we can start? Yes, please. Okay. Namamishwaram Sachitanandarupam Lasat Kundalam Gokule Brajamanam Namamishwaram Sachitanandarupam Lasat Kundalam Gokule Brajamanam Yashoda Biyolukala Davamanam Paramrushtamatianta Todruchagopya Rudantamahur Nitra Yugmam Nurjantam Karam Bojayugmena Satam Kanitram Rudantamahur Nitra Yugmam Nurjantam Karam Bojayugmena Satam Kanitram Mushvasakam Patrire Kankakanta Skita Graivam Damodaram Bhaktivadam Mushvasakam Patrire Kankakanta Sita Graivam Damodaram Bhaktivadam Idi Drishik Svalila Virananda Kunde Svagoshami Majantam Akyapayantam Iti Drishvalila Virananda Kunde Svagoshami Majantam Akyapayantam Tade Shitageshu Bhakta Jitatvam Purna Prematastam Sata Vriti Vande Tadiye Shitadeshu Bhakta Jitatvam Purna Prematastam Sata Vriti Vande Varam Deva Moksham Mokshamadimva Nachanem Vrinam Vare Shadapiya Varam Deva Moksham Mokshamadimva Nachanem Vrinam Vare Shadapiha Idam Deva Purnata Gopala Balam Sada Manasya Virastam Kimanya Idam Deva Purnata Gopala Balam Sada Vimanasya
virastam kimanya idam mukam mojam akyanta nilay ritam kuntalam snigdara tascha gopya mushkum kidam te mukam bojam akyanta nilay ritam kuntalam snigdara tascha gopya mushkum vidam bimbaraktadarame manasya avirastamala lakshalabai namo deva damodarananta vishnu prasiddha prabhu dukkha jala vimanam namo deva damodarananta vishnu prasiddha prabhu dukkha jala vimanam kripa drishti vistate dinam vatanu grihani samagyam madhyakshidrishya kripa drishti vistate dinam vatanu grihani samagyam madhyakshidrishya kuveratmajo badamutai vayadvat vayamuchito bhakti vajo krtaucha kuveratmajo badamutai vayadvat vayamuchito vajo krtaucha Tata prema bhaktim svakame prayacha namo kshigramo istidamodare Tata prema bhaktim svakame prayacha namo kshigramo istidamodare Namaste Studamne Spuradipti Damne Svadiyodarayata Vishvasadamne Namo Radhikaya Tvadiya Priyaya Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. Amrita Katha? Hi. Hare Krishna. Hi. So we are reading from 10th Canto, chapter 12, text 34. Yes? はい、Yes. Yes. 今日は10巻の12章の34節から読んでいきます。There is my note.
So, how are we gonna Sanskrit? Tato tishtraha svakrito kritarhanam pushpai saga apsarascha nartanoi gitai suravadhyadara chavadyakai stavaischa viprajayanishvanair ganaha. Anybody can. Tato tihu rishtaha suvakrito kritahanam pushpai suga apsaras chanartanai gitai suravadya darascha vadyakai stavaischa viprajayanihi svanairganaha. Tato ati purishutaha svakrito akritarhanam Pushupa ihi suga apusara susasucha narutanai kita ihi sura vadyadara sucha vadyakai stava ishucha vipra jaya ihi suvana irganaha. どうぞ。That's it? Anybody else? Maybe we lost the internet connection. I don't hear anyone. No, you can move on. 大丈夫。Okay. みんな聞こえてるよ。 Tataha. ただ、 There are その後、 ati rishtaha. アテイした Everyone becomes very much pleased. すべてのものは非常に喜ぶようになって、 Swakritaha. アークタ Own respective duty. 自身のそれぞれの義務は、 Akritaha. アクリタ Executed. 実行した。 Arhanam. アーハナン、 The shape of worshipping the Supreme Personality of Godhead. 思考人格心を礼拝するという形において、 Pushpaha. プシュパハプシュパー Flowers grown in Nandakanana from the heavens. 天界からのナンダナカーラナで育った花によって、 Sugaha. スーガーハ、 The celestial singers. 天界の歌手たちは、 Apsaras. Cha. アプサラサーチャー、 And the celestial dancing girls. そして天界の踊り子たちも、 Nartanai. ナータナイ、タナイ By dancing. 踊ることによって、 Kai. ギタイ、ギタイ By singing celestial songs. 天界の歌を歌うことによって、 Suraha. シュラハラハ、ハ All the demigods. すべての神々は、 Vadyadaraha. ラジャダラハチャ Those who played on musical drums. 太鼓に合わせて演奏した人たちも、 Vadyakai. バーディアカイ、 By playing respectively. それぞれ演奏することによって、 Stavaka. スターバイちゃん、 And by offering prayers. そして祈りを捧げることによって、 Vipraha. ビプラハ、 Brahmanas. ブラーマナたちは、 Janishvenai. ジャイニシュナイ、 しない By glorifying the Supreme Personality of Godhead. ただ思考人格心の栄光を称えることによって、 Ganaha. ガナハ Everyone. すべてのものは、 In translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada.
Thereafter, everyone being pleased, the demigods begin to shower flowers from Nanda Kanana, the celestial dancing girls begin to dance, and the Gandharvas, who are famous for singing, offered songs of a prayer. The drummers begin to beat their kettle drums, and Brahmanas offered Vedic hymns. In this way, both the heavens and earth, everyone begin to perform his own duties, glorifying the Lord. はい。プラブパーダによる翻訳です。その後、すべてのものは喜んで、神々はナンダカーナナからの花の雨を降らせ始め、天界の踊り子たちは踊り始め、歌うことで、有名なガンダルバたちは祈りの歌を捧げた。太鼓奏者たちはケトルダラムを叩き始め、ブラーマナたちはベーダ参加を捧げた。このように天界でも地上でもすべてのものは主の栄光をたたえて、自分自身の義務を実行し始めた。はい。Purport by Srila Prabhupada. Everyone has some particular duty. The Shastras has concluded, Nirupitaha, that everyone should glorify the Supreme Personality of Godhead by his own qualifications. If you're a singer, always glorify the Supreme Lord by singing very nicely. If you're a musician, glorify the Supreme Lord by playing musical instruments. Svanustitasya dharmasya samsidir haritoshanam. The perfection of life is to satisfy the personality of Godhead. Therefore, beginning from this earth up to the celestial kingdom, everyone engaged in glorifying the Supreme Personality of Godhead. The decision of all great saintly persons is whatever qualifications one has acquired should be utilized to glorify the Supreme Lord. Idam hi pushpaha pumshas tapasaha shrutasya va svishtasya shuktasya cha buddhi datayaha avichityortaha kavibhir nirupito yat uttama shloka gunanuvarnanam. Learned sages have definitely concluded that the infallible purpose of advancement of knowledge, austerity, Vedic study, sacrifice, chanting of the hymns, charity, is found in transcendental descriptions of the qualities of the Lord, who is defined in choice poetry. This is the perfection of life. One should be trained how to glorify the Supreme Personality of Godhead by one's respective qualities. Education, austerity, penance, or in the modern world, business, industry, education, and so on, all should be engaged in glorifying the Lord. Then everyone in the world will be happy. Krishna comes, therefore, to exhibit his transcendental activities so that people may have the chance to glorify him in every respect. To understand how to glorify the Lord is actual research work. It is not that everything should be understood without God. That is condemned. Bhagavad Bhakti Hinasya Jati Shastram Japastapa Aprana Soiva Deyasya Mandanam Lokaranjanam. Without bhakti, without Bhagavad Bhakti, without glorification of the Supreme Lord, whatever we have is simply a decoration of the dead body. はい。プラブパーダによる解説です。すべての人には何か特定の義務があります。シャストラはすべての人は自身の資格によって思考人格心を称えるべきであると結論付けています。ニルーピタハ。もし歌手であれば上手に歌うことによって常に思考主の栄光を称えてください。音楽家であれば楽器を演奏することによって思考主の栄光を称えてください。スワヌスティスタシア・ダルマシャ・サムシディル・ハリートーシャナ・バガワタム 1-2-13。人生の完成は人格心に満足していただくことです。ですから、この地球から始まって天界の王国に至るまで、すべての人は思考人格心を称えることに従事しています。思考主の栄光を称えるために、私たちは得た資格が何であろうと、それを使うべきであるということが、すべての偉大な聖人たちの生粋です。イダムヒプムシャスタパサタパシャシュタシャバシビシタシャチュクタシャチャブディダタヨアビチュトルタカビビルニルピトヤルウッタマシロカグナヌワルナナ。知識、禁欲生活、ベーダの研究、教義、学義、参加を唱えること、そして、伏せ、
に関して向上する誤りのない目的は選ばれた歌に定められている種のしかでしかに定められている種の質の超越的な記述に見られると、博学な聖者たちは明確に結論付けています。バガワタム 1-5-22。これが人生の完成です。自身のそれぞれの性質によって思考人格心の称え方を私たちは訓練すべきです。教育、禁欲生活、苦行、あるいは現代世界における商業、工業、教育など、すべては主を称えて従事すべきです。そうすれば世界中のすべての人は幸せになります。ですから、クリシュナはあらゆる点で人々が主の栄光を称える機会が得られるように、主の超越的な活動を見せるために来てくださいます。主の栄光をどのように称えるのかを理解することが本当の研究課題です。すべては神なしで理解すべきであるということではありません。そのようなことは非難されます。バガワッバクティヒナシャ、ジャティシャストラムジャパスタパハ、アプラーナースヤイバデーハシャ、マンダナムローカランジャナム、ハリーバクティストーダヤ3-11。バガワッドバクティがなければ、思考人格心の栄光を称えなければ、私たちが何を持っていても、それは死体の飾り物に過ぎません。はい。Okay. Tato Tihishtasra Kritarhanam Pushpai Suga Apsaras Chanartanoi Gitaha Sura Vidya Vadya Dharas Chavadya Koi Stavais Chaviprajaya Nishvanairganaha. Thereafter, everyone being pleased, the demigods begin to shower flowers from Nandakanana, celestial dancing girls begin to dance, and Gandharvas, who are famous for singing, offered songs of a prayer. Drummers begin to beat their kettle drums, and Brahmanas offered Vedic hymns. This way, both the heavens and earth, everyone begin to perform his own duties, glorifying the Lord. Ajnanatimirandasya Gyanam Janashalakya Chakshimilitam Jena Tasmai Sri Guruve Namah. He Krishna Karuna Sindhu Dinu Bandhu Jagatpate Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Shri Shri Radha Govinda, Shri Shri Radha Giridhari, Shri Shri Jagannath Baladev Subhadramai, Shri Nitai Gaur Sundar, Lakshmi Narasimhadev, Srila Prabhupada, assembled devotees ki jai. Vanchakalpatrubhischa kripasindhibhyo cha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Jai Radhika Prabhu, Hare Krishna. Thank you Hare Krishna. very much for allowing me to take part in this Bhagavatam lecturing. Again, it's a very wonderful part, Bhagavatam 10th canto, which is describing the intimate pastimes of Krishna in Vrindavan. 今日はこのように話す機会を与えてくださってありがとうございます。で、このシリマード・バーガワタムの10巻は、ブリンダーバンにおけるシュークリシュナのすごく親密な、遊戯を描いているこの10巻はとても特別です。We are contemplating in 10th canto about the pastimes of Krishna, which have been actually manifested on this earth. で、この10巻では、この地上で、実際に繰り広げられたクリシュナの遊戯について、瞑想を考えています。And there are two kinds of pastimes. One are the manifested pastimes, and one are the non-manifested pastimes. で、遊戯には2種類あって、表された遊戯とそうでない遊戯があります。Astakalya Lila, which is the time when Krishna manifested his pastimes in Vrindavan, in the person, and perform all these leelas. That is the manifested pastime. で、このアシタカリアリーラ、そのクリシュナが実際にブリンダーバンで行った遊戯は、この表された遊戯に分類されます。And the unmanifested pastime of the Lord, which are being eternally manifested in the
Goloka Dham in a spiritual world. Those pastimes they considered unmanifested for us. で、ブリンダーバン、ゴーロカブリンダーバン、その精神世界で、永遠に繰り広げられているけれども、この地上で表されてない、繰り広げられてない遊戯を、現在化されていない遊戯と分類します。Gokul, Astakalya Lila pastimes, they are the Gokul pastimes. Krishna performed his pastimes in Gokul. And in unmanifested pastimes, they are in Goloka, in the spiritual world. この最初の表されている遊戯はゴークーラ、この地上のゴークーラで行われていて、その2つ目の、表されてない遊戯は精神世界のゴーローカで繰り広げられています。And actually, our practice of Krishna consciousness by chanting japa, by reading from the Srimad Bhagavatam, by lecturing, by discussing about the pastimes of Krishna and about these leelas, these are helping us to visualize the pastime, the unmanifested pastimes in Goloka. で、私たちの精神的な修練、ジャパを唱えたり、こういうバーガバタムを語り合った読んだり、語り合ったり、この遊戯について学ぶことで、私たちが何を果たそうとしているのかというと、こういう実際にこの地上で、表されなかった遊戯、ゴーローカで行われている遊戯を見える瞑想できるように見えるようにするのが目的です。So, chanting of the Maha Mantra, chanting Hare Krishna Maha Mantra, the mantras are channels, or they are instruments. They are pathways to come near, to come closer, to see the darshan of Krishna's pastime. で、私たちが唱えている、このハレクリシュナマントラっていうのは、そのクリシュナのダルシャンをするための、道筋というか、そのツールになります。So, this is very interesting. We have instruments and tools given by Srila Prabhupada. He gave us a system of meditation by chanting of the holy name, by reading every day, which is a kind of performing campaign towards our senses, material senses, which are gradually getting purified or spiritualized by the process of the engaging in this chanting and hearing. で、興味深いのは、そのシリラ・プラブパーダが、私たちに、その、プログラムとして、その行うべき、例えば、唱えたり、毎日経典を読むこと。で、このプログラム、このプロセスは私たちの、マインドに訴えかけている。で、その、プロセスによって徐々に、感覚とマインドは浄化されていきます。The end of the purport, Prabhupada is written, all knowledge not engaged in Lord is nations. It's just garbage. It's something which is not Maya, illusion. で、解説の最後のどこかに、プラブパーダは、主と思考人格心と関連のない知識というのは、ゴミのような、無知であるとおっしゃっています。And without true devotion, without bhakti, without glorification of Krishna, whatever we have is just decoration of the dead body. It's also a very great statement. で、最後に、このバクティがなければ、で、その思考人格心の栄光が称えられていなければ、私たちがどんな知識であっても何を持っていてもそれは死体の飾り物に過ぎないと述べられている。これもとても、大胆で素敵な、記述です。Everyone in this world
every living entity have his own autonomy. Autonomy means kind of a need for freedom to move, to act according to your personal will. で、まあ、この世界に生きる生命体はみんな、なんだろう、まあ、自立じゃない、自律性まあ、要するに、まあ、自分の意思に基づいて、まあ、一種の自由、自由に、まあ、行動する、権限を与えられています。And we, as a living entities, Supreme Personality of Godhead, the Supreme Person, Ishvara Parama Krishna, Sachitananda Vigraha, who is the Supreme Controller and who is the Supreme Personality of Godhead, he has his own also personal autonomy. で、思考主、人格心、その思考なる支配者である思考主もご自身の、まあ、自律性っていうのを持っていらっしゃいます。And when he expressed his autonomy, his need, his free will, his supreme divine will, then he started to perform all these wonderful, colorful activities in Vrindavan, exchanging with his friends and gopas and gopis. はい。で、思考主が、まあ、ご自身のその自律性、自由意志に基づいて行動なさると、とてもカラフルで美しい、そのご廊下での遊戯、そのゴーパーやゴーピーたち、友達たちとの、遊戯を繰り広げなさいます。The whole universe and the movements of the universe to the level of what we can see and all the stuff which we cannot see, which we can never perceive, all that is part of Krishna's autonomy, Krishna's move, Krishna's desire. で、宇宙も宇宙の動きも、で、私たちが見えるものも、見えないものも、すべてクリシュナの自由意志の結果というか、そうです。自由意志の、まあ、産物です。From the moment when we fall into the material energy and we start to experiencing the duality of birth and growing old and disease and complications and struggles and pain and stress and then dying. From that moment, we supposed to relearn to understand Krishna's will, Krishna's desire. で、まあ私たちがこの物質世界に落ちたというか、落とされたというか、瞬間、まあ生まれて、いろいろ育って、いろいろ苦しんだり、ストレスを抱えたりで、やがて、置いていって、まあ死ぬ、その初めの、落とされた瞬間から私たちの、まあ、義務というか、私たちが行わなきゃいけないのは、そのクリシュナの、まあ、自由意志、クリシュナの自律性を学ぶ、理解することです。And Krishna is always there in many kind of forms, in his personal forms and through the form of his knowledge in these books, through the instructions of our spiritual masters, through the relationships we have with our spiritual masters, with the devotees, and also he gives us help by his personal various kind of manifestations. Chaitanya Mahaprabhu come in a certain way, and Lord Krishna in Vrindavan come in certain way to help the conditioned souls remember that the actual mission or the actual purpose of life. で、クリシュナはまあ常にいろいろな形、姿で存在していらっしゃる。もちろん、まあ、化身としての姿もそうですけれども、いろいろな教えを通して、そして私たちがグルと持つ関係を通して、そして、なんだっけ、あとは、まあ、いろいろな、チャイタニア・マハーパブとか、そういう種の教えを広めるために、ご誕なさった化身とか、それらを通して、私たちの人生の本当の目的っていうのを、まあ、再確認する手助けをしてくださいます。
So in front of us, there's a great landscape of opportunity for spiritual progress. And every day, every moment is available. It's in front of us. で、私たちの目の前には毎日毎瞬間、精神的に発達するための、機会っていうのは、常にあって私たちを待っています。I just heard yesterday we were listening to Tamil Krishna Maharaj's class in the morning, and he was saying that it's important for us to feel, come to the point when we really work hard on our spiritual progress. It's not that we just chant and comfortably go through some sadhana, but we should actually feel that we're pushing forward to surrender more, work harder for Krishna, work harder to realize that, that challenge to self-purification. で、先日、タマル・クリシュナ・マハラジの、レクチャーを聞いてたんですけれども、そこでおっしゃってたのが、私たちは精神的な発展のためには努力をしなきゃいけない。ただチャンティングして快適に過ごすっていうのではなくて、実際にもっとクリシュナに身を委ねられるように、やっぱり挑戦していく。実際に前に進んでいく。っていうのが大切だとおっしゃっていました。Srila Prabhupada writes in purport that we are all meant to work on ourselves, to develop Krishna conscious qualities, to develop the spiritual qualities, to grow up to develop our spiritual body, to be able to serve Krishna or honor Krishna's, devotional service with, come to a higher standards of that operation. で、プラブパーダも解説で、私たちの義務っていうのは自分に対する努力をして、クリシュナ意識の質を発達させて、精神的な質を発達させて、そして、クリシュナを称えられるように、クリシュナに仕えられるように、そういう精神的な体を育む、そういう活動をするべきだとおっしゃっています。It's a very personal self-practice. Devotional service, many kind of devotional services are available for us. Chanting, japa, for example. That's something which is very easy to become comfortable in, or not take it seriously, or, come to a mechanical kind of situation when we just chant our 16 rounds or do it just for the purpose we have, but not really take part in increasing the interest and quality of chanting. で、私たちに与えられている自己修練っていうのはたくさんあるんですけれども、例えばジャパはすごくジャパを真剣に捉えないっていう、そういうマインドセットになってしまうのは簡単。毎日ただ16週何もあまり考えずにぼーっとしながら16週を唱えるっていうのもとても簡単。でも実際はすごくそれを、ジャパを真剣に捉えて本当に奥深くに入っていく努力をしなきゃいけない。Like doing our devotional services. We are maybe managing something, maybe we're going on book distribution, maybe we are doing a dressing of the deities, we are cooking. We can always, having in front of us the amazing pastimes of the devotees and even the pastimes of Krishna. When we hear about Srimati Radhika goes to the kitchen, she has enormous skill of cooking so many wonderful preparations for Krishna. We should listen to these, or we should think about this? No, we should kind of take the example from from the services the devotees are
this in a spiritual world or in a pastimes of Leelas of CC Chaitanya Charitamrita, for example, where the devotees are performing services for Krishna in a very skillful way, we can also improve our skills to do our service, coming closer to become more better at our service to Krishna. はい。で、ディボティの中では、マネジメントのポジションにいたり、本を配ってたり、ケーキのお着替えをしたりとか、クッキングをしたり。で、やっぱりその間に、その精神世界や、そのチャイタニ・マハプルのリーダーとか、クリシュナリーダーの、献身者たちの、例を考えて、例えばラダラニーはいつも毎日キッチンに行って、クリシュナのためにすごい上手にたくさんの料理をクリシュナのために準備する。で、そういうのを考えてというか、そういうのを模範として、私たちもクリシュナにより満足してもらえるように、私たちの奉仕をどんどん向上していけるように、スキルとか能力を上げていく、努力をするべきです。I was just, why is it that a lot of times we feel one foot is outside of the temple in a material world somewhere, and one foot is in a temple doing service here. And there's a still interest in kind of honoring the qualities of material energy. We respect education from the material world. We see that some people are wealthy. We see that that's something very, very good in it. Or we see that people are successful in the material world, and we feel that we have to honor that. But actually, Prabhupada, at the end of this purport, says, if there's no bhakti, if there's no devotion, then anything you have in this world is just a simply decoration of dead body, and you should not pay attention to it. で、時々お寺で奉仕をしてても、一足はお寺の中だけど、もう一足はちょっと、お寺の外、その物質世界にあるっていうのは、奉仕をしていながらも、やっぱり心のどこかで物質世界にまだ興味を持っている。例えばまだ物質的な教育を大切だと思ったり、すごいお金を持っていて、これ成功している人たちを見ると、そういう人たち、やっぱり、いいなとか、その敬意をそういう憧れとかがまだ残っている。でも、この解説の最後に、プラプパは、どんなものであっても、どんなに、素晴らしいことであっても、そのバクティがなければ、それは死体の飾り物に過ぎないっていうふうにおっしゃっています。We joined this movement, for when I was joining the movement, I had I had a friend in Boston. We were at our 20s, like early 20s, maybe 21, 22, maybe even 20. And we were artists. He was a painter. I was a musician. I was also interested in painting. But we were spending days going around the city, watching people, and just seeing how ridiculous the world looked like to us from perspective of kind of like a late teenagers, interested in art and looking at the world, the kind of thing which we didn't feel we are no part of it at all. We didn't feel we fit in this world, in that world. で、私が、20歳ぐらいの時に、この運動に入った頃の話なんですけど、自分は、ミュージシャンで、友達が、画家、アーティスト、画家で、よく街に出かけて、その街の人々を、眺めていて、その彼らの活動をちょっとおかしく、思っていて、そこで、その自分たちは、この、若い頃の考え方もあると思うんですけど、その人たちを見て、自分たちはこの世界には、当てはまる、フィットしないというか、私たちのための場所ではないって、そういうふうに考えていました。
we felt outsiders, completely, clearly outsiders. We never can, become part of that system, whatever we saw in front of us. 私たちがの目の前に広がる光景を見て、私たちはこの社会というか、このシステムの、部外者、絶対にこの社会の一部にはなれないというふうに考えています。And when I saw the devotees for the first time, I was doing photography in Boston. I was taking pictures, and inside of train station, metro, Park Station, in Boston, devotees were doing kirtan inside of on a platform, actually, in a train station. It was possible at those days, no security. And I thought that they were kind of some artists, they were dressing in some robes, and I didn't understand it was a part of some kind of temple or religion. They just look very attractive, young people, happy people with, doing music, interesting music. And that's how I saw it. And I took pictures of them, and they invited me to Sunday Feast, and that's how I came to Sunday Feast. なんだっけ、最初。で、その頃、ボストンの駅とか電車とかで、写真を撮ってたりしてたんですけど、その時に、駅のホームで、その頃は、警備とかなかったのでできてたんですけど、駅のホームで、その、ディボーティーたちが、キルタンをしていた。で、その時は、精神的、宗教の、グループとかっていう、そういうのは全く考えてなくて、ただ若い人たちが楽しそうに、新しい形の音楽を演奏しているかと思った、その一種のアーティストだと思ってなんですけれども、すごい魅了されて、その彼らの写真を撮って、そして彼らもそのサンデーフィーストに招待してくれて、そこから初めてサンデーフィーストに行きました。And Hridayana Das Goswami Maharaj was giving class at that day. で、その日、ルダヤナンダゴスワミがクラスをしていました。Hridayana Das Goswami Maharaj is the devotee who complete the writings of the Srimad Bhagavatam after Srila Prabhupada's part. で、ルダヤナンダゴスワミは、シーラ・プラブパーダが、この物質世界を離れた後に、そのバガバタムの翻訳とか解説を続けたお弟子さんの一人です。And his class was incredibly impressive. I didn't really understand. I was not interested in religion. I was not interested in any kind of institutional, practice. I just was attracted to people in a temple. Everybody was really interesting. Everybody was mostly they were students from different universities in Boston. And the speaker was very intelligent man, and he was witty, he was funny, and it seemed to me that this was a real revolution that I was looking for. で、その日のクラスにすごく圧倒されて、私はその当時そういう組織化された宗教とか全然興味なくて、ただ興味が持っていたのが人で、そこに集まっていた人たち、ほとんどがいろんな大学の学生たちだったんですけど、すごく興味深い人たちで、そのレクチャーをしてた方もすごく知性があって、ユーモアもあって、もうそのクラスを聞いてて、これこそが自分が探し求めていた確信だと気づきました。So we joined this movement not for some, because of need a place to stay or for material purpose whatsoever. No material purpose. We was not interested whatsoever in any kind of idea of developing material power. We were interested in human revolution. We were tired and bored of the material society. We were intellectual enough to understand that the schools were breeding people who are also not attractive. So we were looking for something attractive. And the only attractive thing in front of me at that time was mostly
what I saw in this temple. で、その頃はもうこの自分が生きている世界に、飽き飽きというか、そのつまらなく感じていて、その頃の教育はつまらない人たちを育成しているに過ぎないっていうのに、気づいていて、何か革新的なもの、その社会を革新するものを探し求めていた。で、その時、すごく、なんだっけ、興味深いというか、すごく魅了されたのが、そのお寺に集まっていた人たちです。So, going to Haranam and chanting outside on the street and dancing, this was like really natural, seem to be like really natural thing to do against the rhythm of material society. I felt completely comfortable. And I felt like, Srila Prabhupada gave us this amazing revolution to change our life and work on ourselves spiritually and be fascinated, be hungry for that personal development, and find happiness in that work of self-discovery, So I think that that's something which we can always remember. We should come back to that somehow or other, because this is revolution. We're supposed to work hard. We're supposed to challenge the material world, not surrender to something connected to material world. Prabhuji, あんまり if you say too much, I will forget. But it's okay. Preach. さっき言い忘れたのが、そのお寺に入ったのも、そういう物質的なものに興味を持ってとかじゃなくて、本当にその人々に魅了されてた。で、今なんて言ったのか忘れた。で、針玉とか、木針とかキルタして、そのディボティの人たちと一緒にするのはすごく自分にとって自然に感じた。で、そこで思ったのが、本当にプラブパーダが残してくださったもの、与えてくださったものは、すごい社会に革新をもたらすものであって、私たちの、人生を変える力、私たちが自己発展、本当の自分を見出す、自己を発達させる、もの、発達させる力を持っている。そして、私たちは、日々の活動をしながら、このことを思い出す必要がある。私たちはただ快適に、物質世界で生きていったり、いろいろ何か物質的なものを追い求めているために生きてるんじゃなくて、この運動を通して、この物質社会に革新をもたらして、物質世界に、挑戦を挑んでいるということを覚えていく必要があります。多分。The gopis, they were all expert in 64 different arts. で、ゴーピーたちは64種類の芸術に長けていました。They were expert in everything. I mean, and the sublime skill of performing everything. Sublime, amazing skill. で、すべてに、もうどんなスキルもできていて、それもただできるじゃなくて、すごくもう、巧みに、上手に行うことができた。Srimati Radharani, I mean, she was blessed that whoever will eat her prasada, for example, or any kind of cooking she did, he will never get sick and he will be always protected. That's why Mother Yasoda always was interested of Srimati Radhika to come to cook for Krishna. Yes. で、ラーダにおいては、すごい特別な恩恵を持っていて、それはラーダの調理したものを食べた、プラサーダを食べた人は、絶対に病気にならない。絶対ずっと守られる。だから母ヤシュダは、毎日、そのラーダにクリシナのためのご飯を作ってもらいたいと思って、いつも作ってもらっていました。It is described that every time she cooked, it was always something different, and it always tasted like the most amazing ambrosial nectar. で、経典に書かれているのが、彼女は毎日常に違うものを作っていて、それを口にするたび、もう最も素晴らしい甘露のような味だった。
So devotees, especially in our Vaishnava Gaudiya Sampradaya, we take great interest in cooking for Krishna, offering prasad, offering bhoga, offering very beautiful offerings to Krishna, cooked by, in the environment, being conscious that the kitchen belongs to Radha. ディボーティー、特にこのゴーディア・バイシナバのディボーティーたちは、その調理、クリシュナのために何かボーガーを捧げるっていうのに、すごく、を大切に思っていて、で、クッキングするときも、このキッチンはラーダのものであるという思いを持って調理します。We see from the Chaitanya Leela how devotees celebrated their association by cooking a great feast and honoring prasada together. It was just the meditation and all the happiness and all the focus was only kirtan and taking prasada together. で、チャイタニャリーラでも特にそのディボーティーたちはお互いへの感謝やその喜びをすごい大きなフィーストをすることでそれを表現していた。なので、もうみんなキルタ、そのチャンティング、そしてそのプラサーダも作って、ボガを作ってプラサーダもみんなで食べてお祝いすることだけを行っていました。And all the devotees in the Chaitanya Leela who were always honoring this idea of cooking for Chaitanya Mahaprabhu's Kirtan party. Everybody was competing to cook a better, most opulent feasts for the associates of Chaitanya Mahaprabhu. で、チャイタニャマハプラブの、交際者たちは常にその誰が一番豪華で一番美味しい食事を、マハプラブに一番美味しいフィーストをマハプラブに捧げられるか競争していました。So we as the devotees, we can also take the example from the history of Krishna's pastimes and history of all the devotees inside of the Krishna's pastimes, whatever it's in Vrindavan Leela or Chaitanya Leela. And we can find inspiration for our personal devotional services. で、私たちは、どんなクリシュナのリーラ、そのブリンダーバンのリーラであっても、チェイタニアのリーラであっても、そのリーラにおけるディボーティーたちの、足跡に従って、その模範を通して、その自分のスキルを磨いていく、自分を向上させる、そのインスピレーションとしてそれを取ることができます。Because Srila Prabhupada is saying that we should glorify Krishna by our good qualities, by the devotional qualities, which we should be developing. で、プラブパーダはここで、私たちが持っている献身的な質を通してクリシュナを称えるべきだとおっしゃっています。If we are Sankirtan devotees, then there's so much opportunity to learn ways how to talk to people on the street, how to increase the skill of getting attention to people on the street, how to perform that exchange with the people on the street, so that exchange is successful. So we can help those people by giving them books, by giving them the opportunity to develop their spiritual life. で、もし例えばサンキルタンディボーティーだったら、そこでも磨けるスキルがあって、それはどのようにして人々と話せるか、どうやったらもっと興味を引きつけられるか、どうすればうまく、会話を通してその本を配れるかとか、その知識を知識を授けられるというか、与えられるか、そういうのを日々磨くことができます。Take a personal initiative. We don't have to wait until somebody tells you what to do. You can find your own, use your free will to take the initiative and try to find something to improve in your personal performance of devotional service. で、
私たちは誰かにこうするべきだよって指摘されるのを待つのではなくて、自分から自分の自由意志を持って、自分の、スキルというか、能力を向上させる、努力をするべきです。There are great things going on also right now. For example, yesterday Marumangal Prabhu had some kind of really nice preaching in university, and there was the Mother Yamuna cooked a big feast they had with them, and they have a relationship they cultivate with this school particularly for a long time. So this is a very good thing, and that's an initiative that Maru, went with. He created his own with his own initiative, with his own inspiration. He created that, and that's wonderful. で、今もいろんな素敵な活動が行われてて、例えば昨日丸さんがなんかどっかの大学でプログラムをしていて、山村さんがすごい素敵なピーストを作って、で、これはもう長年その学校というか大学との関係を、持っていらっしゃって気づいていて、でこれはマズさんが、ご自身の自由意志を通して、自分のインスピレーションを通して、行った活動です。And Vinayak Prabhu, he went to Kyoto last week, and he spent his own Lakshmi to book a hall, some kind of place that he had a preaching program with a bunch of people that he cultivated when he was living in Kyoto. And で、ヴィナヤクさんは、先週かななんか自分のラクシミを使って京都に行って、京都になんかホールを借りて、京都に住んでいた頃の、コンタクトとして、プリーチングのプログラムをしたり。And Sridham Gopal started to cook really, really wonderful sweets for the deities, which we didn't have such a great milk sweets for I don't remember for the last 10 years. It takes a great skill to cook some, a milk sweet for the deity. And these are important to recognize that we should be grateful to each other for efforts of doing something for Krishna and doing something good, nice for Krishna. で、シラマン・コパールさんは、先日、デイティのためにすごい美味しい、甘いミルクスイーツ。今までもう10年ぐらい、すごい美味しいスイーツをデイティのために作っていて、で、他のディボーティーたちがクリシュナのために行っていること、自分のスキル、自分の能力を使ってしている奉仕を私たちは称えて、すごく評価するべきです。So there's always a great room for improvement in everything we do in spiritual, or to honor the ultimate goal to learn Krishna's will, become part of his will. で、どんなことでも、伸びしろがある、どんなことでも、向上することができる。で、それを通して、クリシュナの自由意志をより理解して、クリシュナへの奉仕のために自分を向上させていくことができる。To find the channel, the special algorithm of life to understand Krishna's will and become part of his will, because our autonomy, our personal constitution as a living entity, we are part of Krishna's will, Krishna's desire. で、私たち本来の立ち位置というか、存在意義はクリシュナの自由意志の一部として活動すること。なので、私たちの、歩むべき道っていうのは、そのクリシュナのその思考なる自由意志が何であるのか、それを理解して、その一部になれるように、努力することです。So, without devotional service and without being happy in devotional service, this temple has no meaning.
it's useless. で、献身奉仕がなければ、そしてその、喜んで献身奉仕を行っていなければ、このお寺はもう価値がない、もう無意味なものです。If we don't have devotees coming to this temple being happy to come here, to feel that they feel home, then this temple has no meaning. Unless we achieve that we feel that devotees are coming happy to this temple. でもし、ディボーティーたちが、喜んでお寺に来て来れる。そして、お寺に来たら、これは自分の居場所なんだって、喜んで奉仕ができる。そういう環境でなければ、このお寺は、無意味なものです。Just to give a mundane example, Sting is a very famous singer from a band called The Police. And recently he gave an interview about how he composed music. He said the song is like, it's like, what is it called? To come up, he get an idea for some kind of song, and then he has to like look from many sides how to make the song work. It's like what is it called? That the English word for it when you have some. That's a game, they have all these kind of like intellectual games, they're physical objects which you can find ways to fit it together to become perfect. What is it called in English? No. ゲノアみたいなやつかな。Like so we have to look, to find ways how this temple can work. Look through many different ways. Look through the left and side, up and down, like a puzzle. Puzzle. That's the word I was looking for. You're looking for a puzzle, and some things don't work. We are here with our intelligence. We have a perfect resource for examples of great sadhus in our district succession who are friends to us, who gave us. We inherited all this great wealth of knowledge through Bhagavatam, through the literatures from scriptures written by various, acharyas. And we have also many devotees with a lot of skills here in front of us. And I think that we should find ways how we can engage everyone so everybody becomes happy. This is the puzzle. Which something doesn't work, then don't do it. And if something works, then we should encourage it, and we should push forward to make it more better. 最初に何言ってたか忘れちゃった。そうだ。なんかポリスっていうバンドのスティングっていう歌手のインタビューを聞いてたんですけど、そこでその何か歌のアイディアが思いついたときに、いろいろな側面から、本当なんかパズルを手に持っているかのように、いろんな側面からどうやったらこの歌がうまくいくか、いい歌になるかっていうふうに考えてるって答えてたんですけど、このお寺でも、このどうすれば、献身者たちがみんな喜んで幸せに満足しながら奉仕ができるかっていう、そういうの、一種のパズルなので、それをいろいろな側面から見ていって解決しようとみんなで一致団結して解いていかなきゃいけない。で、私たちの指定継承上にはいろいろな、いろいろと教えを、知識を授けてくださった、サドゥたちもいらっしゃるし、で、ここにいる人たちの中でもいろいろなスキルを持っているディボティがいっぱいいる。なので、もし何かがうまくいかなかったら、別の見方で、もし何かがうまくいったら、それをもっと、推し進めていく。で、そのようにしてみんなで、どうすれば、献身者たちがみんな喜んで奉仕ができるか、をみんなで、考えていかなきゃいけないです。
You can say you're doing so well. You can next time, very soon, you will give your Bhagavatam classes yourself. No. If you're going to translate me, you're going to get the skill very quickly. I learned translate this a long time. So I'm saying that we should try to be happy with the devotees, and we should pray to Krishna to protect our relationships with the devotees. Right. We should. I mean, I am praying. Actually, I'm on altar. I'm praying every day to Lakshmi several times from the morning, from Mangal Artik up to the greeting of the deities. Because the only thing which is most important in this temple is our relationships, that we still feel connected. Because the connection between devotees is the only way how Krishna can help us. Through that embrace of devotee to devotee, heart to heart, Krishna can invest his energy to make it work for us. で、なんだっけ、で、私たちは、やっぱりディボーティーとの関係を大切にして、お互い同士に、満足というか、するべきで、常にクリシュナに私たちがディボーティーとの関係を守ってくださるように祈ることが大切。自分自身も毎日朝からもう一日、数回ラクシミナラシンハにどうか自分とそのディボーティーたちの関係を守ってくださるように祈っているっていうのは、ディボーティー同士の関係のみが私たちを救ってくれるっていうのは、クリシュナは私たちが持つディボーティーとの関係を通して自分の、through the devotees, Krishna does what? Through the connection, through the relationship, through the heart-to-heart connection. When you experience the bonding between devotees, personal bonding, that you can bond with someone, that you feel that you can come close, that you can be intimate to a certain level, then that personal, sincere, and honest connection between devotee to devotee, Krishna can invest his energy to purify us. で、私たちはその本当に心と心の関係をディボーティーと思って、すごく親密っていうか、すごい近い関係を持つことで、その関係を通してクリシュナはご自身のエネルギーを注入してくださる。で、その関係を通してクリシュナは私たちを浄化してくださいます。And also, Narayana Swami once said to me, we all fallible soldiers. Anybody of us, whoever we are, it doesn't matter if you're a great devotee or not, if you're intermediate devotee, we're still fallible soldiers because we are in the material world. Which Goswami? Which Swami? Niranjana. で、ニランジャナスワミはあるとき、私たちはどんなに偉大な人でも、中レベルの人でも、みんな、まだ物質世界に、住んでいるので、ちょっと待ってください。ファーボーがわからない。完全無欠の反対。みんな、ちょっと待って、出てこない。まだ完全ではない兵士です。And, when we are for example, if we are on a football team, we are in a great team, working together in competition with other, playing against other teams. It doesn't really matter if there is if you have some kind of discomfort with someone. You focusing on a game. You focus on a ball. What the game is to get out of material world, and the ball is Krishna. And it doesn't matter if you have if you have some problem with someone.
You know, if you are in the middle of the game, suddenly everything, you forget about everything and you concentrate on a mission. Focus on Krishna and on a game, which means pure self-purification and making advancement in Krishna consciousness. And be tolerant, you know, to all the different inconveniences that we experience. で、伝えるなら、サッカーのチーム、例えばサッカーのチームに入っていて、いろんな他のチームと、競い合ってる。で、実際にゲームが始まると、なんかお互い、そのチーム内のいろいろいざこざとか、この人嫌いだなっていうのはもう本当にもう関係なくなる。ゲーム中は、勝つこと、ボールを、ゴールに入れることにもう全集中している。で、私たちが今やっているゲームが、クリスチャンに近づくこと、精神的に向上すること、自分を浄化させること。で、それにもう本当に、で、ボールはクリスチャン。で、それに全集中するべき。そうすると、他の人とのなんかそういう、なんか違いだったりとかに対しに全然気を取られなくなるし、やっぱりお互い同士に忍耐強く、お互いの欠点じゃないですけど、自分が納得いかないところに対して、忍耐強く、理解力を持つことができる。多分。はい。Yeah, when this is a good example because, for example, if there's a good game and somebody score a goal, the whole team becomes happy. で、 And だってsomebody in devotional services, somebody does something really nice for Krishna. Everybody should feel also like that's great thing. We're happy about that, right? 例えば、そのサッカーのゲームで誰かチームの人がゴールを入れたら、みんなチーム一体が喜ぶじゃないですか。同じように、もう献身奉仕においても誰かディボーティーがすごいね、素敵な奉仕をしたら、みんなも一緒に自分たちの成功かのように、みんな一緒に喜ぶべきである。Srila Prabhupada said that 90% of our spiritual advancement comes from the association of devotees. で、プラブパーダは、私たちの献身奉仕における成功の 90% は、ディボーティー同士の交際から来るとおっしゃっています。So, when you start to feel I want to isolate myself away from the devotees, it's really not good thing. It's something which is going backwards. なので、ディボーティーから離れていきたい、もう一人でやっていきたいって思い始めるのは、あまりよく、一歩前に進んでるじゃなくて、逆、後ろに進んでいることになってしまいます。When the yogis in Himalayas, they have to, tolerate the great cold and the weather changes and scarcity of food and living in very austere situations. And then the achievement is to see Paramatma or come closer to Paramatma, the Lord, within the heart. ヒマラヤとかの、洞窟とかで瞑想しているヨギたちはすごく寒い中、苦行して、で、達成できるのがパラマータマの悟りです。When you take 25 false egos, 25 ahankaras, or 50 ahankaras and put them in a bag, then you get the ISKCON temple. You gotta tolerate all the different things which are churned out of all the false egos. And that's our austerity. This is our sacrifice. That's what we have to undergo in order for us to get purified. で、25か、25の偽の字がハンカーラを一つの袋に入れたら、それがイスコンの出来上がり。なので、それが私たちの苦行、いろいろな違いだったりとか、いろいろなことを乗り越えながら、奉仕を行っていく。それが私たちの行うべき苦行であり、
犠牲というか、釘。で、それは私たちが浄化するために必要な、私たちが純粋になれるように、その成功を達成できるように行うべき苦行です。Okay, so I would like to stop right here because this can go on. It's 5 to 8. There's any kind of a short, realization or some statement or question from it. もうすぐ8時なので、ここで終わりにしたいと思いますけど、次回コメントとか質問があったらどうぞ。Okay, stop. Thank you very much. Thank you very much for your translation. Wonderful translation. It's a good practice for your future Bhagavatam classes. We look forward to hear you giving class also very soon. Maybe not. And Bhaktas who just came, they were forced by the authorities to give classes because sometimes all. I think that you're definitely qualified because you went to study, but you were studying school and everything. You can give Bhagavatam class already. And we should all try to share our reputations, no matter from which side. And, if you have a skill of giving, not skill of giving, the most important is the sincerity. We should hear from each other, actually. I'm personally more interested in hearing classes from all the devotees who are living in this temple than to hear some classes overseas on the internet. はい。でも、I think I like your soccer team analogy. It's very easy to visualize. Yeah, I think that, because we know that kind of happiness. We have the capacity to be happy for each other, We do have the capacity. The complexity comes when you put people close together. And then, then the exchanges become mixed with your false identity. And that has to be accepted. We are not pure. We have a long way in front of us to get purified. So thank you very much thank you very much for the opportunity to give this class. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Radhika Prabhu ki. Hare Krishna. Jai. Thank you. Hare Krishna.